Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nduna MCB yufuna itenge malo ku DPP. Nduna yake itiyo imeneyo yomwe yachoka ku MCB kufuna malo ku DPP ati ayi nduna yake Gerald mpanikiza. Ndati sha. So, by the way, Gerald mpanikiza ndi anthu wa MCB he's a politician wa MCB. The MCB nthawi yomwe MCB ili mboma ya Gerald mpanikiza mepatsa moto sinanga kuti amesanga chipani chawo cha MCB chiwina ndi chinaluza unfortunately. So pano zapezonino Gerald akuyankhula zinthu zina akuti anthu akuti zinthu zoyipa against nduna zina za MCB. Cholinga achoke ku MCB ko apite ku DPP. So Gerald mpanikiza napanga post imeneyo yomwe mukuiona apayi. I'm gonna read it out so that alesa aidziwe. So zomwe anaena Gerald mpanikiza ndizi pa Facebook page yawo anati amene uja akanamaliza wina aliyense mdziko muno. Imagine kuopseza anthu ochita malonda akuluakulu ali nduna chabe. Nanga akanakhala kuposa pamenepo zinakhala bwanji. Mulungu salakwitsa abale yanga ndipo muzonse lemekezani Mulungu ndipo maumboni akuipa kwake ndiye akubwera kuyambira ku church mpaka ku dziko. Nawonso machina ndiye agulula chilichonse chomwe chimachitika ndi project ya njanje ya kunsanje. So guys, message here yomwe not message I mean post hiyo mwana anapanga posta Gerald mpanikiza. Obviously akuzembera virumbiko allegedly awa akunena virumbiko mumbawa. Ndeno anthu akuyankhula zambiri kuti awawa akunena ndani anthu ena anazoti ati mwina akunena avirumbiko. Yeah, because avirumbiko also was part of nduna za MCB zomwe nozimapita mashopu aja anyway. What did I tell you again? What are you doing today? What did I tell you? Who is the PA? Who gave them for the PA? Who is he? Yeah, ndeba nobano anthu aunena zokuti akuyesa ngati ya Gerald mpanikiza afuna cholinga apeze malo ku DPP. So dia akuyankhula zinthu zoyipa za anthu ena anchipani chawo kaya ali ndi zoyipa tu akutero. Ndi Gerald mpanikiza anazayankha ndithu kana zokuti nda MCB enda amachikonda ndithu chipani chawo. So apa Gerald mpanikiza amene zokuti dziwani kuti ine ndi wa MCB weniweni ndipo zomwe ndalemba ndi zokhudza ine ndi munthu wina woyipa kwambiri. So apapa Gerald mpanikiza mango nena kwa kugulu la anthu unena zokuti zomwe alembazo anangolemba kuti athane ndi munthu woyipa ku MCB kwawoko kusati kuti afuna malo ku DPP yayi. Yeah, so guys, that's it guys. So what do you guys think? Tell me, what do you guys think about this story? Do you think Gerald mpanikiza he's just being honest? He's trying to take malo enage ku DPP. Thank you guys so much for watching and see you next time. Not even next time. See you next videos. See you guys later on. Nduna MCB yufuna itenge malo ku DPP. Nduna yake itiyo imeneyo yomwe yachoka ku MCB kufuna malo ku DPP ati ayi nduna yake Gerald mpanikiza. Ndati sha. So, by the way, Gerald mpanikiza ndi anthu wa MCB he's a politician wa MCB. The MCB nthawi yomwe MCB ili mboma ya Gerald mpanikiza mepatsa moto sinanga kuti amesanga chipani chawo cha MCB chiwina ndi chinaluza unfortunately. So pano zapezonino Gerald akuyankhula zinthu zina akuti anthu akuti zinthu zoyipa against
nduna zina za MCB cholinga achoke ku MCB ko apite ku DPP. So Gerald Mpanikiza napanga post imeneyo omwe mukuiona apayi. I'm gonna read it out so that alesa aidziwe. So zomwe ananena Gerald Mpanikiza ndizi pa Facebook page yawo anati amene uja akanamaliza wina aliyense mdziko muno. Imagine kuopseza anthu ochita malonda akuluakulu ali nduna chabe. Nanga akanakhala kuposa pamenepo zinakhala bwanji. Mulungu sadakwitsa abale yanga, ndipo muzonse lemekezani Mulungu, ndipo maumboni akuipa kwake ndiye akubwera kuyambira ku church mpaka ku dziko. Nawonso machina ndiye akulula chilichonse chomwe chimachitika ndi project ya njanje ya kunsanje. So guys, message here yomwe, not message, I mean post hiyo mwana panga posta Gerald Mpanikiza obviously akuzembera virumbiko allegedly awawa akunena virumbiko mumbawa. Post imeneyo ndeno anthu akuyankhula zambiri kuti awawa akunena ndani anthu ena akunena zoti ati mwina akunena avirumbiko. Yeah, because avirumbiko also was part of nduna za MCB zomwe nozimapita mashopu aja anyway. What did I tell you today? What are you doing today? What did I tell you? Who is the PA? Who gave the number for the PA? Who is he? Yeah, ndeba pano anthu aunena zokuti akuyesa ngati ya Gerald Mpanikiza afuna cholinga apeze malo ku DPP. So akuyankhula zinthu zoyipa za anthu ena anchipani chawo kaya ali ndi zoyipa anthu akutero. Ndi Gerald Mpanikiza anazayankha ndithu ngana zokuti nda MCB ende amachikonda ndithu chipani chawo. So apa Gerald Mpanikiza amene zokuti dziwani kuti ine ndi wa MCB weniweni, ndipo zomwe ndalemba ndi zokhudza ine ndi munthu wina woyipa kwambiri. So apapa Gerald Mpanikiza mango nena kwa kugulu la anthu unena zokuti zomwe alembazo anangolemba kuti athane ndi munthu woyipa ku MCB kwawoko, kusati kuti afuna malo ku DPP yayi. Yeah, so guys, that's it guys. So what do you guys think? Tell me, what do you guys think about this story? Do you think Gerald Mpanikiza he's just being honest? He's trying to take malo enage ku DPP. Thank you guys so much for watching, and see you next time. Not even next time. See you next videos. See you guys later on. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.